Kha Siangtho sam pah ni le. Halleluiah. Na muak uh Topa Kha Siangtho note hong muak kik ta hen. Topa kammal. Topa kammal pulak ding cih pen nakpitakin ngaklah ing. Inah Pasian kammal pen a tawntung e pulak den ding hi. Tuni a thubulphuh dinga kong teel pen a hoih lama muh theihna, Pasian mittang zanga a hoih lama muh theihna cih i pianthakna zong hi lo inah Khristian nuntakna cih tuni kikum nuam hi hang. Tua mah inah Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning inah, Johan a lian 21 a neu 15 panin hong sim suksuk ning inah, no zong Lai Siangtho na puak ual na en unla. Pasian a hoih lama muh theihna, Pasian mittang zanga a hoih lama muh theihna, na khat peuhpeuh negative en lo inah positive bekbek a et theihna cih ka lungsim hong suang mahmah khat gen nuam ka hih maninah, hih lai-ah tul nga vakna kici inah, tua ciangin a nek khit uh ciangin Jesu in, Johan tapa Simon aw, hih mite in kei hong it sangin nang nong it zaw hiam, ci-in Simon Peter a dong hi. Peter in, ahi hangin Topa aw, nang kong itna na thei hi. Tua ciangin ka tuu note na vak in, ci-in thu a pia hi. Khatvei Jesu in, Peter aw, Johan tapa Simon aw, kei nong it hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, kong it na thei hi, a cih ciangin, ka tuute na cing in. Khatna vak, tuu vak ding, a nihna tuu cing ding. Jesu in, Johan tapa Simon aw, kei nong it hiam, ci-in thumvei a dong hi. Nang in kei nong it hiam, ci-in thumvei nong dot manin, a dot manin Peter dah a, Topa aw, nang in ka na khempeuh na thei hi. Ken nang kong it na thei hiam, ci-in Jesu in, ka tuute na vak in, kei na vak in, ken a man takpi kong ci inah, nang na tangval lai-in na kawng gakin na ut mun khempeuh ah na pai thei hi. Ahi hangin na teek ciangin na khut zanin midangte in nang hong hen ding uh a, na ut lohna uh munah hong paipih ding hi, a ci hi. Simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat hong nei ning. Topa, lungdam ung, tuni-in na kammalte pulak ing. Cingtak lo, bangmah thei lo hing. Ahi zongin tuni inah ka kammalte hong zangkhia inla, Topa Pasian, online pana ente ta leh tanote Khristian nuntakna sungah Topa Pasian, Topa nangmah in na tanote hih kammalte zangin nuntaknate hong khel in, ci-in Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. A masa inah kong gen nop inah, tulaitak pen i khuahun sia peuhmah inah, i zakzak McDonald thei dih veng maw, kei bang lim ka sak mahmah hi ve. McDonald bang pen tun a kikhak dinga warning a kipia ta hi. Sipuai kei lo ta hi leitung pen. Antang hai khat in khamtawi khat man dih cih pen i food stamp-te khong nidang takte khatvei zi na pai leh hong bei dih, nidang takte hong pia nawn lo lai thei ding dinmun tawh hong pai ding hi. Tulaitak a ni degree 30% pen hydro kitam inah, tulaitak Kawlgamte bang buai mahmah uh hi. Ei Kawlgam ah mei pai lo ahih man, pangka nangawn kihih thei lo ahih man, mi sa inah, cisa naupangte zan thapai cisa i mu thei lo cin, sat cih taka sa ci. Nidang sang a zah tampi sa ci. Tun zong i mipilte, scientist-te nakpi takin lau ta uh hi. Ni seh thum suah seh khat hong mial ding hi, ahih kei leh hong kitam ding hi. Amos Lai Siangtho sung a i muhte tunin hong damdamin hong tangtung ding hi ta hi. Thu um mite, ei pen i bill piak ding teng tawh, USA tung a tamzaw pen i bill piak ding teng tawh kibuai hi. Tuate bek buaina hi peuhmah in Pasian tuate tawh buai ci lo hi. Thupha i sante Topa thupha zong hi gai khin lo hi ei, ka siang gen lian a maw. A hang pen zi nei in mo lai in na om laitak un mihing tapa hong pai ding hi ci mawk ai ve. Tua ciangin na khempeuh, thupha sanna khempeuh Pasian gei pan hong pai bang hi thei, hi lo thei, bang hiam cih leh aman amah hong pai ding gen khol hi leh tute hong piang lo ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah i simkhiat tuni-in ah kammal sungah Pasian mahmah i it ngeungeu ding nakpi takin kisam hi. McDonald bang tun a warning kipia ta, hong kikhak mawk leh business tampi tak nasep a letlot tampi tak om ding hi. Ei khuaneu bekbek ah ei gei nangawn ah nih mun nih mun thum bang om hi. Khuapi bangah a mun 100, Nashville bang a mun 100 sim a om hi. McDonald sai bekbek maw. Tua ciang tua lah gentehna mun khat a nga bekin sem leh zong mun 100, 500, mihing 500. Mun 10 ah 50, mun 100, 500 bang nasep a bang khat ding hi ta. Tua hi ciah leitung i cih pen se hathat inah bei hathat nuntakna pen kikhel hi. Tua ahih manin hih nisate khawng nidang inah sa i cih hang tun nakpi takinah Topa in a hun le nite hong naisak semsem ahih manin sa semsem hi. Tua ahih manin leitungah nak i hih takte Khristian nuntakna mi piangthak khinte adinginah Jesu pen nai inah i biakpa pen hong nai hi. Ei utna pen i ut banga Pasian, i utna pen Pasian i phatphat ding mah hi a, ei hong pai ding pa zong en gige a kalsuan kawm ding nakpi takin kisam hi thu-um mite pen. Tua hi ciangah tuni a kong teel pen na khat peuhpeuh a hoih lamah muh theihna ka cih pen nakpi takinah Topa inah ka nuntakna sungah hong, bangci a ka vei mahmah thu khat hi. Tulaitak Facebook i et takteh a Lai Siangtho bang gen nai kei phot sim zezen ni inah online pan a kikhaite Facebook i et takteh, i et takteh biakna vai bekbek mu i ve. Thu hoih hi, thusia hi lo hi. A iang tua dan ka gen takteh siapa khami kei nong cih khak vua leh deihtak ka thugen na ngai lecin ka khami lam hong tel zaw dih uh teh. Bang hiam cih leh biakna vai vive, biakna kiphokha vive, biakna biakpiakna vive en en i cianga mihing pen i muhna tawh kizui in kikalsuan hi. I muhna tawh kizui kalsuan i man na khat peuhpeuh om takteh tua biakna bekbek i muh takteh a Pasian lamah tai lo hi zaw loin a biakna lamah tai in a Pasian lamah kitai lo zaw inah a biakna lamah i tai luat takteh i ut hong tam inah gentehna mi khat in mai khat tawh lasan hong phokha leh ei zong tua dana ut pah, ahih kei leh tua dan tua dan hong hih takteh pawlpi tampi tak kitam inah kitamtam lai ding hi. Bang hiam cih leh i muhna tawh kisai inah kikalsuan hi. Tua ahih manin na gentehna bang na tate un ah Sydney buai hong laknate zong khat veivei phokha ding. Na tate un sang pan a certificate hong puaknate khawng zong i genkhak ding hoih hi. Gentehna bang computer engineering a mante khawng, doctor buai a late khawng zong phokha ding. I muh peuhpeuh pilnate hi cin phokha inah hi leng mite in aw hih pan tua dan ngah thei leh, hih nun tua dan ngah thei leh kei zong ngah thei ding cin amau hanciamna na nei thei ding uh ahi ve. Tun a tamzaw pen i tua cih takteh kitua bangci a i muhna biakna bekbek, biakna bekbek aw hih gaih takteh mun khat peuhpeuh lut le pen thunei nuam kituh mangin a pawlpi kitamtam kitamtam hi. Hih pen kha vai het lo inah biakna vai bek hin kha vai lo hi. Houston a Joel Osteen te biakna bang amah pen kum 47 khawng kim phai ve. Amah education pen bel master zong hi lo ahi ve. A nuai a PhD pen a 10,000 lo mah mai ve a pawlpi mite maw. A iang amau a siapa saina, siapa saina bek hi inah pawlpi mite pen amau i laitek a na na tai uh ahi ve. Bang cih leh biakna siaten bel leh biakpiakna pen ka phokhak leh kei bang khuan lot hi zaw siaten. Ahi hang mi khempeuh in a tua cih gaih takteh khat peuh in amau panmun ngah nading a na khat peuhpeuh vaihawm ziauziau in biakna lamah kitai lua zaw inah Pasian lamah kitai lo in kha thu lamah kitai lo in thuakzawhna la kinei lo. Hih pen nakpi takin tu laitakinah Pasian mit tawh i et et ding nakpi takin kisamsa lua hing. Tua ahih manin hih pen tua ka gen pen a biakna vai pho kei un ka cihna hi lo zaw inah ahi zonginah i phokhak pen i tate tungah Pasian thupha piakna gentehna banginah hih nu hih pa pen computer engineering man ei, hih pen insurance pan makai hi ei, hih pa pen life insurance, hih nu pen life insurance pan mi makai hi ei cih dan inah hong kiphokha, hong kiphokha hin hileh mi tampi tak khanlawhna hong om inah tua pen i biakna sung zong kilem semsem inah pawlpi zong picing inah mihing zong hong picingsak hi i lungsim sungah. I kitangsap tampi tak ka muh, tampi tak ka genna sungah, ka gen nopna sungah. Tua ahih maninah Pasian i cih pen pil lo mah hi ei guai. En biakinn sung khawngah Pasian i phatna bek Kha Siangtho in hong ompih sak kha e. A philosophy takin gen ni ci leng, biakinn sung khawngah Pasian i om takteh aman hong ompih hi lo in, tuni inah hih i mawtaw, na mawtaw hoih taka na tuan theihna, na bawl theihna, na tuan theihna Pasian Kha Siangtho in hong piak hi. Hih ta in that na en leucin that 50te khawng puk vet lo inah kum zaza dinga om theihna pen Pasian Kha Siangtho i lam mah hi ei. Halleluiah. Tuni i laptop, i iPad-te sungah computer bang ei a component a tuamtuam khempeuh, khempeuh pen Pasian Kha Siangtho i bawl mah hi. Koi lai kimu thei? Piancil a lian 1 a neu 1 sung na sim leucin, a kipat cilin vantung le leitung a piangsak hi ci pah phot ama bawl vive hi ei. Pawlkhatten kamsangin thu suak inah A tua ciang bek tawh Pasian in ompih, Pasian kha a ngah kisa kha hi hang ei. Topa kha in pen na khempeuh leitung bup uk a ci ei, Piancil lian 1 sung na na simsuk leu cin. Awng thuak lai man leitung in bangman mel, lim le mel nei lo man Pasian Kha Siangtho in op hi. Pasian in a kipat cin vantung le leitung piangsak a cih nak leh, tunin i pulpit-te, i songbook-te, tunin i meitangte Topa bawl Kha Siangtho bawl vive na na hi ei. Halleluiah. Topa mittona i et takte na khempeuh hoih ci-a hong gen nuam hi ing ei. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tuni-in ah i Topa mit tawh bangmah en kei kha leng na khempeuh ei le ei ki-en kha leng hoih kisa gai mihing pen. Pasian mit tawh na khempeuh ka et teh, Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah ka kha muang ta i cih lah dena laisaknate. Nu Kim bang, tun lai kha hangin zani ka gen hi. Thupi sa ka hi a, zani ka paina bangah hong kigenna bang ci hiam cih leh, a pa pen i tua genpa bangin ah amau EBC sung mah in ah, tua hi in ah amau, Nu Kimte amau unau bang pen Mangpau, a pa uh hun khat lai bel piat in ah, ahi hang a piat hang a biakinn ah, Tuiphum biakinn ah amau a pa ta teng uh a, Mangla sa masa pen uh hi, Tuiphum biakinn ah Cete Dim khawng bangah. Tua hi in ah, tua genpa bangin ah Bowling Green bang sa ka pian bang Nu Kim ka muang pen ci lai. Amah ut lo bek ding hi kei lecin. High school ka um mawh pen graduate, bata nih le thum gong thu tawh thuatin um ing. Tan 10 bang a ci ahi ve, tua genpan maw. Ina, tu laitaka Kampau a cih Sia Doctor Lian Muan Kim i muan mahmah pen Nu Kim i upa na hi mawk amau lai, amau nih a dam lai. Nu Kim i sanggampa lian na na hi mawk ahi ve. Sia Doctor Lian Muan Kim ina, tu laitaka Sian gamah, computer sai hon sawm, tua la mission na sep sawm ina, mission na sem di ci leng la phal lo ding ahih cianga tua kumpi pana state a ngah khate maw, Sian gam, Sian mite pawlkhat uahte ci diam. Tuate lakah computer ka zuak di cina, tua pana aman computer zuak kawma mission na sem din. Mission na sem di ci leh tuaten phal lo dei cianga computer free a hilh. Tua pen Nu Kim i upa na na hi. Ina, hampha mahmahte sia oi bang pawlpi mi na ni hong kici ai kei bang na ki-angtangsak mahmah hi ngei. Pasian thupha hong piaksak hi na he. Amau unau sung nidang khawngah Tedim khawngah amau Mangla tawh a na vat ngekngek khin uh hi ci e. Tua hin i pawlpi sungah tua manma zong ken zong ci, ahi cih manma amah pilai ciangah tu na khempeuh amah na thuak zo hi ken ci e, tua bang dana gen e. Hi na Pasian ina i theih loh kalang Topan ei pen a zian a foundation kiukiu teng pen a thuak ngei ngiat ding te, a thuak lo ngiat ding teng mah Topan ei teng hong kikhawlsak na hi mawk ahi ve. Pasian hoihna hi, i hoih lam i kimuh, i hoihna lam ki-en ding hi a ngei guai. Kei zong ka hoihna lam hong kan vang lak leu cin maw, hoih cih taka hoih di e. Nong kan kei vua le bel le ka siatna bekbek hong nong ngaihsut vua le bel zong om kha mai ding e. A yang ken bang bel thei lo. Ahi zongin ah i hoihna lam ki-en ding hi a ngei. Halleluiah. Siau bang pen a hoihna ka et takte tu teng bang ka et pen hong gospel pai a kipan hong nel kei a mu pong kai ve. Hong nosuah kei dan khat a mu in ah hong nel kei khat a mu kai ve. Te pawlpi lam tawh vai tawh hih nak le hei cih nak le pheksa hun lapang tung setset e maw. Tua pen tha ngah mahmah e ken maw, tua pen thupi sa e. In i hoih lamah ki-en thei ding maw, na khat peuhpeuh maw. Topa na i sep i cih takte ei na hi lo le Pasian na i te hin. A yang Pasian na pen Pasian man hong sem ding i cih cih hang Pasian hong paisuk hi lo ei cia. Ei mahmah Topa hong guan tavuan hong pia hi maw kai cia. Lungdam hang ei. Ina thu masa tua teng ci ni na. I gen nop in ah mi khempeuh in a gen ngei lo, Peter i hoihna kigen ngei lo, tunin Peter zu hoihna gen dih hi hang ei. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Peter zu pen hoih lo mahmah napin a lungtom ai kei leh lungsim manlang vivia kingaihsun e. Peter zu bangin lungsim i neih leh Pasian hong zang pan ding na na hi ci-in tunin a gen nuam hi hang ei. Na khat peuhpeuh a hoihna lam vivia ki-etsak dih. Tua pen Khristian nuntakna hi maw. Kei bang ka innkuanpih nu, na thugen na sim ua na zi pe bek gen hong ci zong om hi na. Hih bang khong ahih tak ciang a nungak laitak ken gal et ziauziau e. Hoih na sak kei ua le a nungak lai hoih ve aw cih dan pian a ki lungsim ngaihsun. Cinin. Tute, ya, no zong na nungak laite khong uh hi cin ong gal et sak le a hoih lo khat zong om lo ding e. Ei cia, ei zong i tangval lai khong cin ei. Ngah lah lang ngah lai khawng uh cih dan khawng ngaihsun leh hong it ngaungau dia i ziten maw, i tate, i ziten cih dan hi. Tuni-in ah Peter i hoihna lam gen ding hi hang e. Min Peter vive, Peter cu vive, tua lungtam hi, tu lungsim manlang hi, ngen a man kik hi ci ci pongmawk in. Peter zuh pen pian ai lo, Mate, Marku, Luka, Johan sungah Peter zuh tangthu bekbek a ki-at hi. Lungdamna bu li sungah kua leadership hiam cih leh makai pen Peter zuh bek hi na hi kin hi. Mate te khong doctor hi te yang bangmah amau na sep nam vet lo. Peter zuh hi den kei, Peter zuh hi den kei. Greek te na Peter zuh a kici pen Greek pau na Petro na na ci na, Mangte na Peter, en Peter ci na, Mangte en Peter ci na, suangtum a khiatna pen a cihna hi. Tute German te khong, Czech Republic te khong, Germany te khong le Holland cih te khong, tuate Croatia cih te pawlte na amau bangci na zong hi, na sam hiam cih leh Peter pen Peter cih khong, Peter cih khong, Petrei cih khong, Piotr cih khong, Petio cih khong, German te khong, Norway, Denmark te khong tua bang dan na na sam in ah amau i lawhna. Simon a kici le pen a phe leplep a cihna hi in ah, ama i Pasian in Jesu tawh kimuh ma a min hi in ah, a phe leplep, meitang phe leplep cin. Kepha kici in ah, Syria te in ah Kepha cin a na ci in ah, Latin te in ah Petru, Petru na na ci in ah, Latin i cih hi Spanish pau te in ah Petru na na ci in ah suangtum a cihna hi. In ah Peter, Simon Peter, Kepha zong kici in ah Simon, a masa in ah Simon hi in ah Simon Kepha kici in ah, tua khit takteh Mangte in ah Peter ci in ah, en Peter ci in ah, Kawl pau lai in ah suangtum cihna hi. Hih pa pen, hih Peter zuh pen a nasepna na ensuk leu cin ah bang a kimu hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 24 en leu cin Solomon talap ah mihing 3000 piang gupkhiatna thu gen in ah, a masa penpen Lai Siangtho bup ah Piancil pan Mangmuhna khatvei Pasian thugen tawh mihing 3000 a piangthak pen Peter zuh bek om hi. Hih Peter zuh tua bang om a, mi lungtom pa, mi lungsim manlang pa, mi manlang pa, ngen man kik pa bang hang ci den kei hiam? Mihing khat i khantoh theih nadingin mite i hoih lam na muh theih kei leh na khang tawntungin kuamah ban ngei lo ding hi hang e. Mi hoih na lam i muh theih takteh, mi kicitna lam, mi pilna lam i muhpih theih takteh ei pen mi khangto ding dinga a diang litlit ding hi pan hi hang e. Hih Peter zuh pen bangzah dawh thupi sak e. Solomon talap ah mihing 3000 piangthaksak. Sawltak a lian 3 a neu 4 sungah na en leu cin, a limin a etkhak peuhpeuh, a liahkhak peuhpeuh ten damna ngah. Sawltak a lian 5 neu 15 sung khawng en leu cin, a limi liahkhak peuhpeuh ten damna ngah. Kongkhak gei-ah thu sauvei gen luai ciangah kiasuk in ah, than nihna tung panah kiasuk in, Peter zuh a tungah boksuk in thu ngetsak in damna ngah. A hoih dan Peter zuh hoihna pen cina tampi damsak. Thung sungah Pasian min phat in ah, vantung mi teng tuaksuk in thung kong kilok ziahziah, kilok ziahziah in ah, amah damna, Pasian in ah vantung mite lut pheisak in ah, a kihenna kolte uh kitat kha ziahziah. Hih pa pen Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan sung a vekpi a hoih lohna khat zong om vet lo hi. Mi hoih cih taka mi hoih khat hi in ah, bang hiam cih leh, denai Lai Siangtho simna, hih mite sangin kei nong it zaw hiam a cih pen Pasian in maw, Mate tungah dong lo hi, Jesu in. Luka tungah dong lo hi. Marku te tung khawng dong lo hi. James te tung khawng dong dek lo hi. James bang pen a leitung pilna sang mahmah hi maw, Jakob Lai Siangtho sung i et takteh a lai-atte pen sen sang mahmah hi ve, pilna vive tawh hi. Topa Jesu in James te tung khawng dong vet lo. Nungzui 11, 12 om lakah, 11, 12 te lakah a kihel Peter zuh tungah bang hanga dong cih tunin kikum ding hi hang. Marku a lian 6 a neu 41 ah tui tunga pai theihna, Topa Jesu tawh kithuahna. Tui tunga pai hi ven maw? Tui hualpi a pai ziahziah laitakin ah Topa Jesu a gal pana hong pai. Amau sikha sa, Ei, bang a si kha a cih uh leh Topa Jesu in ah, kei Jesu hi ngei. Jesu hi ngei. Si kha hi keng ei cin. Peter zuang paito lian in ah, e Topa, nang tui tungah pai thei na hih leh kei zong kong pai thei dia cih leh pai phei thuah e. Mi a tawh kibang lo nong gen dih hi ngei. Na na ngai vo. E, kei zong kong pai thei dia cih leh pai phei thuah. Topa Jesu in hong pai in cih zong hi lo, amah pai phei ziau. Thu ngaihsun thei tingteng a lom 11, 12 a tu zihziah gunkuang sungah tu lakah Peter zun Jesu pen pum muan ngam ahih man amah pai phei ngam hi. Pasian sungah maw a pum muan ngam ekekte tungah Topa a heh laitak ei, nang upna tui sungah kesukin upna neupa a ci hang Jesu pen a dangte sang ama tungah lungdam zaw hi. Halleluiah. Na muan ngam naknak le na khelh hunte khial le lin phamawh kei ei ang. Pasian a muang ngam a kalsuan ngam velvelte tungah Topa lungdam lua hi. A khang tawntungin i et takte Mahte, Marku, Luka, Johan lungdam lua na bu li sungah sawltak 12te lakah Peter zu bekbek i nasepna vive a kigen gai hi a vekpi inah. Makaihna tua, tuapa makaihna vive hi. Hong pai phei inah, hong tawlkhat hong pai thei napi in, hong khuadak le ci ven maw, tui hualin tumsuk. E, upna neupa cin kai hin. Upna neu pen amah hi loin gunkuang tungah tu lai teng zaw hi ve. Phat taktak ni ci leng hih pa nuntakna hoih dan maw. A upna neu Topa in a cih pen a cih kawmin lawmte a thugen siam khat pa bangin ah a gen pen dik ka sak mahmah. Peter zu tui sungah tumsuk inah upna neupa cin a kaih laitakin upna neupa cin a mai-a en loin gunkuang tung lamah a tung la a tu lela 11 teng pen upna neute ci a gen phei ahin hih pa pen a kaito ahi ci se hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Pasian maw a pum muan ngamte tawh Topa lungdam hi. Hih bangin hih mite sangin kei nong it zaw hiam cih khuaisia na ngah theih nading Jesu tawh tam veipi Peter zu zong na na tuakkhial, na na muang ngam lua mahmah in Jesu lungdam lua. Hih kammal ama tung bekah a zat ahi ve. Halleluiah. Ei pawl pen nek ding khat om le ne diam, sep ding khat om le gel diam ahi cih dan. Thuak ding khat om le thei kei ngei. No, siapa di, no, na hih ziau uh. Siapa ko thei lo. Te pawl pen Topa Jesu bang hileh hih mite san kei nong it zaw hiam, ka tute na ciangin ci ngei lo di ahi ve. Hong kici ngei peuhmah lo di. Joshua banga pawh Mosi in bang hangin Joshua zangsa hiam, Topan zangsa hiam cih leh a khialh takte zong Joshua tawh kikum. Haksatna tuahte zong Joshua mah gei a dong. Joshua mah in a hun den ahih ciangah a tawpna kuamah dang Israel mi 800,000te sangin Pasian in zong Joshua muang zaw, Mosi in zong maw Joshua muang zaw hi mawk ahi. A telsiam nin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Na haksatna na tuahna bangmah hong panpih ngam lote cikmah in zong muang vet lo dih hi ci. Ken bangmah zong mu lo ah tavuan a za ho bek ka hi ve. Haksatna i tuah takte i masuan a haksatna hong phutpih ngamte pen mi hoih taktak le nang nam kei zong na tavuan pen a luai ngam ding na hi ve tuate pen. Telsiam nin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua hi inah nakpi takin hihte khong pilna hi ei. A nihna Gethsemane huan ah Luka lian 22 a neu 39 pan 53 ah na en leu cin siampi malkhuh bil satkhia ci ven maw. Tua laitakin ah Peter zu zong kei a sau vei lo hong kiman ding hi ing. Hong kiman ding ka hih manin a cih takte Peter zu pen a laih ti ei ve Kawlte pau leh Jesu a kiman nak leh nang Topa na sihsihna si ning a ci ngam pa hi mawk ahih cianga. Lawmpa namsau na pua sim dan ahi ve. Ei dan hi le ve. Bodyguard a nei dan ahi ve. Nungzui 12 lakah 11 in Jesu that nadingin a zui ngam zong om lo, namsau zong a pua ngam khat zong om lo hi. Peter zu hoihna maw. Nak thupi lua hi eite khong maw. Thuthuk nono hi theology hi ei tuni a i gente pen kuamah i gen khak ngei lo. Tul hih 12 lawmteng pai phei. Tua lakah Judas Iskariot in ah hong ngawngkawi in, hei, hih pa hi ve Jesu na thah ding uh ci-a lawmpan gen phei ziahziah e. Hong pai phei, hei, hong pai phei ziahziah Judah galkapte tawh. Hong pai phei ziahziah in, hih pa hi ve na thah ding uh, va nam ning ei, hih pa hi ei. Bang hang amau Peter zu tawh amaute gel bek ei ci-a min kihta lo e. Na galte nang sang tam zaw mah ding hi. Nang le Jesu na om nak le lau ken. A khua nungah guang pai lel ding hi. Amen. Hih pa pen, ai ve cin amah Peter Zu tawh ding. Peter Zu zong amah zong namsau pen Japan te dan le samurai. Samurai namsau siam hi ding ai ve. Temvan khong siam mahmah hi ding ai ve. Lampan namsau tawh kha. Ei, nong pai, ei. Pai phei lian. Judas Iskariot in Topa Jesu a nap khit lian takte man ding pai phei lian le Peter Zu in a namsau dokin vit sa sa suk le a bil sat khia ci ai ve. Thugen siamte khat bang na gen pen, a taktak a sat nopna pen a bil hi loin a luzang a phalkham lian nia, khuak lawt lian nia a sat sawm le a lawmpan na a lu na na hei man. A lu a na hei man takte bil tawh na kitangin a bil a sat kha khai ci se. Zong omsak mahmah maw thugen siam khat in ah. A taktak a sat suk pen a bil hi zaw loin a luzang pan a phalkham lian nia cih lian lawmpa a lu na hei man ahih cianga a bil a kekha hi ci ai ve. Tua ahih cianga Pasian mipa sihpih ngam cih pen namsau tawite namsau dok hi. Si ding hi, na tem a pai a siat in a cih takte Peter Zu in siat phei ai ve. Tunin nang le kei khawi leng nang that ding pai leh Topa nang la tem la pua lo a, nungzui dangte la taimang khin kai a, nang le kei bek a om hi a. Hih ka temsiat lai leng en bang ci zawh ding a. Hih bang makai ung deih nawn kei, ung taisan mai ning kei, ung na pai ning ei, na ciah ning ei, nang na ut le na ut bang ban na om ei. Ei khawng hi leng ci ding hi ve. Ahi hang Peter Zu in a Topa kammal thu mangin a namsau a pai a siat kik a, Peter Zu le Topa Jesu Judah galkapte mai-ah hong ding cilcel mawk uh hi. Jesu in credit pia lua hi tu khawng ciang zong. Amen. Halleluiah. Christian life, Christian nuntakna i cih, Christianity i cih pen tuate hi. Lungkiat hun takte lungkia ziauziau. Pasian phatcin diang zuahzuah pongin lungkiat takte kia ziauziau cih pen khamit lohna hi zaw hi taktak a. Khamitna koi la kilang, na lungkiat theih lohna pen na khamitna hi. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Khat veivei hih pen thuman thutak ahih manin ah nuamtakah a gen ziahziah nuam hi zaw ing. Tua ahih manin Peter Zu i dinmun ngaihsun leu cin, uai a lawmlawm, Topa nang ken tem khat bek hi a, i lawmte lam nawn lo a, eite gel bek. Hih tem i tawite zong neh ngam lo phial ding uh hi a, ka sat suk takte cin, namsau tawite namsau a si ding hi, na tem a pai a siat kik in ci le Topa Jesu in a bil la kha na cil nuh in ah a bil a matsak. Tua dinmun ah nang le kei om lian lecin Judah galkapte kiang a baih ding dinmun hi lo hi. Ahi hang aman Topa Jesu taisan lo hi a Pasian. Tua kik leng Luka lian 5 neu 6 ah ngenna taklam a pai in ci hi. Topa Jesu in ngenna taklam a pai in a cih takteh zan thapai a ngen paipai pa le ngen koi la nga om hiam, koi la om lo hiam cih a tel pa pen Pasian a cih nak le a cih bang a gen ngam hi. Tulai khawng leng sia aw nang sang ken thei zaw ing. Tudan na ciang maw hih dan hi le hoih zaw hi vong ci semsem ding vive ve leitung pen. Ahi hang makaihna a kici pen Pasian thu i cih pen Topa kammal sungah nuntakna hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Pai na cih takte um het lo kha mah dih a, hiang sawlmanna, thumanna ahih manin hong pai takte nga tampi tang man hi. Marka lian 14 neu 67 na Jesu hong nial ta hi man zong. Nang Topa Jesu kiman ta hi. Nang pen maw, hih nang pen tua Nazareth khuami Jesu a kici tawh kibang ve tawh na mel a cih leh Peter Zu in, ken tua pa thei ngei keng, ken tu pa thei ngei lo hing ci hi ven maw. Sih taktak dihte zei a dang teng om nawn lo a Peter Zu bek cian. Ken tua pa thei ngei keng tu sang a kah bang le koi ci apply kik ding a. Hih pen ken tua pa thei ngei keng ci hi. A dangten bang cin, na pau le na omdan nangawnin ong tel ung, hih pa tawh kithuah ni teh ci ngiat hi. Thu um mite, na kampau le na gamtat le na Pasian biakdan le na updan, na paizia, na thuak zawhdan pen, nang pen piangthak takpi mah ni teh ong kicih theih ding tua thupi ve aw. Ho, ho, hoi! Halleluiah! Na omdan tung pan ong tel ve aw, nang pen mi piangthak takpi mah ve ni teh ong cih theih ding thupi ve aw. Tua hi ve aw kitangsap penpen. Peter zu pen hi keng a cin, kei a piangthak keng, kei pawlpi upa hi keng, kei Pasian nasem, kei evangelist hi keng a ci hang, hi mah ni teh nang pen na omdan tung pan ong kithei, ong kicih theih ding thupi ve aw. Ei tung pen ei le ei kicin mi nong um lo. Ei le ei kicin mi nong um lo thei hi. Na kizep na kipuah dan nangawn pen, nang pen mi maimai hi kei ve ni teh aw, ong kici ding hi. Halleluiah. Tua ciang Jesu a nial, a mawk nial hi loin a cih nading thei nawn lo hi. A iang hih teng khempeuh hong pian khit takteh Peter zu gei-ah hong paisin vua. Topa Jesu in thupha khat pia nuam hi ta hi. Kum 3 sung a kisuahna uh Topa Jesu in Peter zu pen thupha pia ngei lo hi. Hih pa pen vantung kahto ta ding ka hih teh, bang thupha pia leng hoih diam cin hong ngaihsut takteh Peter zu hong paisin aw. Hih mite sangin kei nong it zaw hiam cin khatvei dong hi. Hong it mah ing Topa, aman zong pongman man dawng hi. Khatvei dong kik hi. Hih mite sangin kei nong it zaw hiam? Dong hi. Topa hong it cing, nihvei ciang pongman lai. Thumvei a dot khit teh Peter zu, Topa, a bang ding dong dong mawk na hi a? Kong itna theih hi, mite nong taisan ta leh kei nong taisan ngam lo hi ing, hong cih takteh Peter zu i dotna pen a taktakin en ni ci leng, hih Peter zu aw, hih mite sangin kei nong it zaw hiam cih bek hi loin, nang pen mawh nei hi cin a, ngenpai mi khat hi lel cin a, bangmah siamna a nei lo mi khat hi cin a, kei tawh hong kituakin kei hong it lecin na nuntakna kei hong lamsang thei Pasian, nang tawh kei omkhawm nuam ka hih manin, tua zah dongin nang thupha kong piak zawh theih nadingin nang kei nong agape hiam, kei nong it hiam? A cih takteh Topa Jesu in, hong it mah ing Topa, kong it lam na theih hi, a cih takteh ka tuute na na ciang in cin, Pasian a mi taktakte ciang thak ding dingin tua ni-in thupha pia pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua ka tuute na ciang in a cih takteh Peter zu pen, hih mite sangin kei nong agape hiam a cih takteh, nong it zaw hiam a cih takteh, hong it zaw ing a cih takteh bang piang? Zei vantung kahtoh khit takteh Topa Jesu in, Topa Jesu singlamteh tungah hih dan a kisia ih leh, a sia ih leh Peter zu in a cih ka cihna hi. I Pasian pen, Jesu pen hih dan a singlamteh tawh sia ih leh, kei amah tawh a kibangah a si dingin kilawm lo ka hih manin, a sih kuan takteh a that dingte gei-ah kei hong bungbu leh unla, hong bungbu leh kha inla, Jesu i sih loh danin hong si ning, a lipkhap huai zaw in hong si ning ci hi. Bang hang? Hih mite sangin kei nong agape zaw hiam? Na na ci ahih man aman na tuak hi tawh na dawngin Jesu hangin hong si ngam ta hi. Khristian i nuntakna Jesu hangin a si ngam i hiam? Jesu hangin zong i gil hong kial kha ding hi. Pasian na biakna hangin zong min zong ko kha ding hi. Pasian na upna hangin zong kat le nin hong kha neh kha ding hi. Tuate ciangciang tawh vantung na tun, i tun ding pen bang ei ta la sungah, tua hun ciang mi siang khempeuh leitungin hup zo nawn lo ding a, vankim lai-a laktona ngah ding. Na upna in hong hupto ding hi vantungah. Tua ciang upna tunin a nei ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Online pan a ngaite hoihtak na na ngai un. Pasian tunin na upna pen hong hup, vantung hong hupto ding upna, hong hupto zo ding upna a nei mah hiam? Na meltheih pa pai man a biakinn a pai na hiam? Na tanu nu tua lai pasal nei man tua lai a pawlpi a suak maimai khawng na hiam? Ahih kei leh min le za deih man, ahih kei leh upa sep man, nop man khawngin pawlpi khawng ngah lut kawikawi khawng na hiam? Na upna in vantung dongah a hupto ding Topan tunin deih hi. Peter zaw, hih mite sangin kei nong agape zaw hiam ci-in Topa Jesu in Peter zu a dotna hangin Topa Jesu, Peter zu pen a lungbu lehlam hong kikhai ngam pah hi. A itna, Pasian a itna Jesu om nawn lo hang aman langsak lai hi. Halleluiah. Titsa Jesu tungah tunin titsa nei dingte in Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua pen Peter zu pen lungsim hoih mahmah ahih man Pasian in a khelhna zong mu, a siamna zong mu ahih manin, Pasian itna Jesu in mu lua ahih manin amah pen a dangte sawltak khempeuh sangin thupha pen ka tuute na cing in cin tua thupha Topan tunin Peter zuh na na pia hi. Topan a za ngai mimal kim khat ciat tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. A tawpna tuni in nang le kei a hoih lamna khempeuh mu ding hi hang. Na khantoh nopnak le na khantoh ding ahihnak le na khempeuh na lungsim kihong dia a hoih lamah na mu gai thei ding hi teh. Mi na muhna hong kilaih ding hi. Na ngaihsutna hong kilaih ding a, na hahdan pongman na hah hang na ngaihsutna Topan hong laih ding hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin pilna i sin theih loh, siamna i sin theih loh Topa hong itna pen tuni-in ah nang le kei tungah Topa in a koih khitsa hi a, Peter zuh tungah hong pai itna pen tuni-in nang le kei Topa in hong koih hi. A tawntungin ah na khat peuhpeuh a hoih lama i et ding nakpi takin thupi hi. Nidangin zong khatvei gen khin ing in ah, pastor khat in ah mi khat a zu neknek, zu nene kei un ci a genna leh kikhop tua tak ciangah tua zu nene pan ah a siapa na na noh sia cin na pusuak sia aw nang ka zu neknek mi lakah na gengen, ka bawngnawi nek khawng gen buang lo na hiam? Ken zu bek ne lo a bawngnawi zong na ne ngei hing a ci hi cin. Tuni pen Peter zuh i bawngnawi nekna gen hi hang hi. Halleluiah. A tawntungin kuaman zu ne tuan lo hi. Bawngnawi Peter zuh zong a tawntungin a sia lon Peter zuh i bawngnawi nekna tunin a gen hi hang hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta in. Music tumte hong kahto unla Topa phat ziahziah dih ni ei. Halleluiah.